Alors, alors on enchaîne avec la communication suivante qui sera... en fait, c'est Monsieur Stefan Vanthuyne qui va parler en anglais et Monsieur Rémi Digonnet va gentiment traduire. Et Stefan Vanthuyne écrit sur la photographie et les livres de photos pour le journal belge des Standards. Il a rédigé des essais pour un certain nombre de magazines, de livres et d'expositions. Et il a été chargé par des institutions et des artistes d'écrire sur leur travail. De 2017 à 2020, il a mené un important travail de recherche sur le livre de photos contemporain à l'Académie royale de Beaux-arts d'Anvers en tant que chercheur. Et bon, justement, son sujet est le livre de photos contemporain. Et je lui laisse la parole pour une communication dans le titre The Photobook After the Phenomenon, What's Next? Et je le remercie. Et il faut parler dans les 10 cm. 10 cm, pas moins. Good morning. I think this is a good distance, yes. Thank you very much for having me, Danielle. Julie and everyone else involved in organizing this. I'm very sorry to speak in English. I hope you will understand. I understand French and I speak French, but not fluently enough to make this work. So this is the first time that I'm doing this with a translator. So I'm very curious what will happen and how it will go. I'm thinking that I will get a notch now and then when there needs to be a summary. What I want to do this morning, is take a step back and see what this means, this new and revived attention to the photo book, which is... Well, the photo book has been part of photography since the very early beginning. The contemporary photo book and how we look at it today is actually quite new. And that's what I want to have a look at in 3 stages. And it basically involves, like the slide says, some critical notes on and from the field. So I'm basically going to collect a number of voices of actors in the publishing field in what is referred to as this publishing ecosystem. I want to address the fact that it's mostly the discourse that is being held is mostly from the author side, from the point of view of the publishers, less about the audience. And I want to address some concerns that I have on what that means. And lastly, I want to have a look at what that might mean, for instance, for the documentary photo book. Okay. Pardon, voilà. Pardon. Alors, rapidement, pour résumer un petit peu la parole de Stefan. Tout d'abord, il tient à remercier les organisatrices de ce colloque, Daniel et Julie. Il est effectivement un peu désolé de parler en anglais. C'est la première fois qu'il parle en anglais avec donc une traduction. On verra un petit peu ce qui va se passer. Alors, l'idée aujourd'hui, c'est de prendre un petit peu, de faire un pas en arrière pour voir un petit peu ce qui arrive, ce qui se passe plutôt dans l'univers du livre photographique et un petit peu cette renaissance un petit peu qui apparaît. Alors, son travail sera plutôt axé sur des notes critiques avec des voix qui sont collectées, qui représentent un petit peu un écosystème de cet univers. Il prêtera surtout attention au discours qui est utilisé, plutôt axé sur les auteurs. Donc il s'intéressera davantage au côté de la publication. Il sera plutôt orienté sur la publication et moins sur la réception du livre photographique.
Alors ensuite, il travaillera donc à travers donc ces diapositives et son titre, comme vous l'avez aperçu, je crois que tu l'avais tout à l'heure, c'était par rapport au terrain, voilà, des notes critiques donc sur, bien sûr, le terrain ou à partir du terrain lui-même. Voilà. Thank you. So first I want to, and I will do this very quickly because I want to assume that you all sort of know what has been going on the last 20 years, but I will do a quick recap of all of that and briefly talk about what I would call the photobook revival, which is this renewed attention, but also simultaneously the rise of the contemporary photobook. So this is going to be a lot of slides quite quickly, but it's just as a bit of a roundup. So if you look at the photobook revival, I would say briefly that it started around this new attention to the photographic book, photography in print. I think this is one of the first exhibitions and books on photography in print, Fotografia Publica by Horacio Fernandez, which had a focus on all types of printed photography from the years 1919 until 1939. Then in 2001, this was one of the first books on photo books by Andrew Roth, the Book of 101 Books. The names are the people who selected them, and what's interesting here, for instance, is that they still call it the photographic book. It's not yet the photo book. Alors, peut-être rapidement dire quelques mots. Vous savez sans doute tous essentiellement beaucoup de choses sur le livre photographique et sur ces 20 dernières années. Et l'idée, c'est de faire peut-être un petit retour en arrière sur ces dernières années, avec ce qu'il mentionne donc comme étant une renaissance du livre photographique, avec cette renaissance un petit peu du livre photographique contemporain. Il y aura pas mal de diapositives qui seront montrées. Donc il y a une nouvelle attention qui est portée au livre photographique, avec de nouvelles présentations. Et donc à partir essentiellement en 2001, avec le premier livre qui a été mentionné, qui était la diapositive de tout à l'heure sur le livre photographique, avec les différents noms qui apparaissaient. Ok. This is probably the most famous or most well-known photo book anthology, which is called Photobook History, Volume 1, 2, and 3 by Martin Parr and Gerry Badger. Most of the books that are in this volume actually belonged to the personal collection of Martin Parr. Alors rapidement, c'est sans doute le livre photographique d'histoire qui est le plus connu de Martin Parr et Gerry Badger. Pardon. Oui. And then afterwards, they started to refine their subjects. This in 2009. There was a book specifically on the Japanese photo books of the 1960s and 70s, because during that time, Japanese photo books were of extreme high quality, also because of the printing. Alors, en 2009, vous avez donc could you get back to the previous one? Yeah. Voilà. En 2009, donc apparaît donc les livres photographiques donc japonais entre les années 60 et les années 70, sans doute marquants parce que de très bonne qualité. Next, or simultaneously, there were a lot of books on books that had regional focus, different regions, different countries. This is one of the Soviet photo books, and another one on the Japanese photo books. These all are mostly, as you can see, Manfred Heiting is involved here. He was one of the more important collectors of photo books. Alors simultanément, donc bien sûr, il y avait dans d'autres pays, d'autres régions, bien sûr, d'autres livres photographiques.
comme par exemple celui qu'on a vu précédemment, Soviet Photobook, qui est en parallèle bien sûr avec les livres photographiques japonais. And then every country basically needed to have their books on photobooks. There are plenty of examples. This is one of the Swiss photobooks. Donc chaque pays a effectivement son propre livre photographique. The Dutch photobook, the Chinese. Even us Belgians, we also needed one, and it was part of there was an exhibition and a book, also a catalog in 2019, which is quite late actually. And it also came to the point that there were books being considered classics that were really important within the history of photography and within the history of the photo book. And then you had a publisher like Errata Editions that would do new publications involving every spread of these books that were long out of print or very hard to find, because they felt that it was that it was important that these books could still be studied. Alors il y avait effectivement donc un ouvrage aussi belge qui était lié à une exposition. Donc tout cela représente des livres assez classiques de l'histoire de la photographie. Certains sont effectivement difficiles à trouver. So simultaneously, photographers and artists became much more interested in making their own books for a number of reasons. One, because it was printing technology became increasingly better, so it was easier to make photo books. Obviously, this interest is also connected to the revival of the attention for the photo book. The internet played an important part because of the internet, you could have a different type of distribution. You could make your promotion. You had social media. So there was quite a big shift in how people looked at the photo book. Also because one of the reasons photographers wanted to make books is because it was becoming more and more difficult to show your work through exhibitions. Alors rapidement, donc effectivement, on assiste donc à une renaissance en quelque sorte, une augmentation des livres photographiques contemporains. Et ce qui se passe souvent, c'est qu'il y a un changement, puisque ce sont les éditeurs qui réalisent maintenant leurs propres ouvrages. Alors ça représente un changement assez flagrant, en lien souvent avec la technologie donc de l'impression qui s'améliore. La part effectivement liée à Internet donc augmente aussi cette capacité à les produire. Et puis il y avait également un regard qui se transformait sur la manière dont les personnes aussi regardaient ces ouvrages, avec sans doute aussi une difficulté peut-être à les percevoir. So this is an image from the first off-print fair in Paris, which was a side event next to Paris Photo. So what you have here is a fair with publishers, and they meet the buyers, the people who are interested in the books, who want to buy them. They meet them directly that way, so they bypass the whole idea of going to bookshops. And Yannick Bouilly, who was the founder of the Off-Print project, said that today, if you want to be aware of the most interesting new trends in photography, you need to be looking at photo books or magazines, rarely at exhibitions. Alors rapidement, peut-être pour commenter cette citation, et auparavant, donc vous aviez une image, une photo prise de la foire donc de Paris Photo, avec donc les rencontres entre les éditeurs, bien sûr, et le public. Donc Yannick Bouilly donc est l'un des premiers donc à s'intéresser donc à cette édition. Ici, par rapport à la citation, si vous voulez donc si vous voulez connaître un petit peu les dernières tendances de la photographie, vous devez bien sûr regarder les livres photographiques ou les magazines
qui sont rarement présentés dans les expositions, en fait. Voilà. So this whole new ecosystem started to grow. There were a lot of new independent publishers, sort of like the same as in the music industry. This is Art Paper Editions from Belgium. A lot of them were run by graphic designers who wanted to take control of the books that they were working on and thought, why not also publish them ourselves? And during that time, you will see that there's a number of art book fairs that are new. There was the New York Art Book Fair in 2011, and the LA Art Book Fair, the first one in 2013. This is again off-print, not in the school with terrible neon lighting, but in the Palais des Beaux-arts in Paris. You can see how huge it is becoming, because every table is a publisher or a self-publisher. Alors rapidement, donc tout cela a créé un écosystème nouveau, entier. On peut le comparer à l'industrie de la musique avec donc une augmentation du nombre de participants, de créateurs. Donc on a les designers graphiques qui s'installent dans cette mouvance, avec donc l'idée de publier soi-même. Et donc on arrive en fait à un nombre à la fois de participants mais aussi de foires qui augmentent de manière assez importante, avec par exemple la foire de Los Angeles en 2013, ou encore ici, comme vous avez sur la photo, au Palais des Beaux-Arts de Paris, où on voit effectivement que chaque table est occupée par des participants. In 2014, you had polycopies because off-print was becoming too exclusive, and this is still happening. This is a boat alongside the Seine in Paris, where publishers would set up. Off-print would move to London, and I think right now, in May, there is Photo London, so there's another edition of off-print. This is in Tate Modern. Again, you can see how it expands. Alors on voit la progression toujours au niveau international avec donc comme par exemple Polycopie en 2014 qui est en fait tout simplement un bateau le long de la Seine et qui rend la chose sans doute plus accessible. On est moins dans l'exclusivité qu'il y avait avant, ou encore le Festival of Print, que je ne connais pas mais qui se passe à Londres en mai le prochain à la Tate Modern. So again, there's a huge optimism around the photobook. Simon Baker at Offprint London is also very optimistic, saying that it is the only place where you can still afford to publish, and people do by self-financing or crowdfunding. Alors en termes simples, donc les livres photographiques montrent une nouvelle génération de photographes. Le livre photographique donc est l'endroit où il faut être, où vous pouvez donc à la fois publier, avoir la capacité à publier. Et les gens peuvent le faire en se finançant eux-mêmes ou encore en recourant à des financements participatifs. Just a number of examples of everything that was happening around Photobook. Alors quelques exemples, quelques images qui se passent donc autour du livre photographique. These are images from Unseen in Amsterdam, where you can see the interaction between publishers and artists and audience. Not just about buying and selling, but also young artists or photographers trying to meet publishers to have their work published. So it also became an important networking event. Alors, ce qu'on observe dans ces foires, effectivement, c'est qu'on n'a pas seulement donc les acheteurs et les vendeurs, hein, mais c'est surtout la rencontre qui prime, avec donc la volonté de rencontrer les acteurs et d'avoir ces travaux publiés. Donc on est plus sur la rencontre que finalement un pur marché. So also part of the new ecosystem is a number of prizes and awards. This is the Unseen Dummy Award. There is the Paris Photobook Award. The Photobook Festival in Kassel has a Dummy Award. Alors oui, effectivement, cette progression, cette intensification se remarque aussi par le nombre de prix et le nombre de récompenses qui sont données dans les différents pays, comme à Paris ou ailleurs.
Around 2012, self-publishing was very much a thing. This is Self-Publish Be Happy, which is an online platform that was supporting self-publishers as a way to show their work, because when you self-publish, you have to do everything, not just create the book, make the book, but also make sure that it becomes visible, distribution. You have to do the whole thing yourself. Donc à partir de 2012, on observe donc effectivement une grande tendance à l'autopublication. Donc on retrouve des sites, par exemple, comme c'était le cas ici, où vous avez des plateformes en ligne qui vont permettre d'aider chacune à publier, sachant que publier, c'est pas seulement donc produire l'ouvrage, mais c'est également surtout le rendre visible et l'aspect communication. So again, Delphine Bedel, who is a publisher, a very optimistic tone, speaking also about the communities, the Photobook community, building online and offline, redefining the boundaries of the medium. Alors, je vais rapidement commenter, traduire la citation de Delphine Bedel ici. Donc chacun est un photographe en soi, chacun donc est également un éditeur. L'auto-publication correspond à un sens d'urgence, d'immédiateté et en même temps de moyens limités. Donc les communautés construisent, on va dire, à la fois en ligne et en même temps de manière traditionnelle pour redéfinir quelque part les frontières de ce médium. So in 2017, the Photobook was officially a phenomenon. This was one of the first exhibitions that was based, that was only about the Photobook, and the title Photobook Phenomenon was very fitting. Donc à partir de 2017, on atteint des niveaux où ça représente un phénomène à part entière, avec des expositions marquées, complète sur le livre photographique. So these are some installation shots. But then it sort of slowed down and people started to think, yeah, but what does this mean? What does all of this mean? Do we need to look at what is happening? And over the last years, there's been some important corrections and even more books on photobooks. Alors récemment, on observe une décrue un petit peu parce qu'on avait tellement de livres ou de livres photographiques, on observe une récession un petit peu ces dernières années, avec sans doute quelques critiques qui vont émerger. So this is Jörg Goldberg, who took the time to go through the Photobook history, volume 1 and 2, I think it was, yes, and compiled some statistics showing that, as you can see, that there were plenty more books by male photographers than female photographers, that they were mostly white photographers and Asian photographers. One of the reasons is because they come mostly from the collection of Martin Parr. So this is a very skewed history of the photobook. Alors on observe effectivement ici il y a donc un ouvrage sur l'histoire. Il y a même des ouvrages sur l'histoire donc du livre bien sûr photographique. Et ce qu'on observe, c'est que souvent on a des personnes qui sont plutôt blanches ou asiatiques, mais cela est sans doute lié à l'influence de d'une collection de Martin Parr, qui en avait davantage que le reste. So the last couple of years, there have been some corrections. This is one book on contemporary photo books by women. The book was edited by an organization in New York called 10 by 10 Photobooks. All the books are by women and all the selections are made also by women. And it's very international, meaning that the books come from every part of the world, every continent. Alors, quelques effectivement critiques ou corrections apportées. Les femmes effectivement étaient sous-représentées. Donc là, vous aviez un ouvrage qui portait sur les femmes, qui était à la fois donc à l'initiative donc des livres photographiques, mais également la sélection était faite également par des femmes. Donc on retrouve des aspects correcteurs de ce qui existait auparavant. And 2 years ago, they also published a book on historical photo books by women. So just to emphasize, this is only 2 years ago.
obviously, they are also on the same wave as the historical corrections that are happening everywhere, not only in the history of photography and in the history of art, but also in the history of photo books. Alors effectivement, donc vous aviez donc là ici une historique donc de livres photographiques faits par les femmes, mais donc ce qu'on se rend compte, c'est qu'il y a seulement 2 ans qu'on voit ces éléments, ces ouvrages naître, et ça dit beaucoup sur justement on va dire pas les contraintes, mais plutôt les difficultés justement à avancer sur ces aspects-là. And then I'll just show a number of other books that have a certain focus that is related to political events, historical events. This is a very good book, for instance, on the revolution in Iran and how photo books or photographic books played a part in that or were used in that. This is a very good one on the modernist photo book in France. Alors, quelques ouvrages aussi, bien sûr, ne laissent pas la politique de côté. La politique est présente dans ces ouvrages, comme c'était le cas, par exemple, de la Révolution en Iran, où on voit ou encore sur la France, par exemple, où on observe effectivement que les livres photographiques font partie, quelque part, d'un message aussi politique. In the recent years, there's also been some online platforms. One is about African photo book. Another one deals with protest in the photo book. On retrouve également donc des ouvrages en ligne, comme par exemple pour les livres photographiques africains, ou encore dernièrement, ou d'autres, voilà. The protest. Voilà, c'était sur les protest books. Protest. This is my own platform. This is part of my research project in Antwerp, which is still running. It also has an inventory of contemporary Belgian books. Alors, ce que vous observez à l'instant, c'était donc le travail en ligne de Stéphane, justement, qui est basé à Anvers et qui traite justement des livres photographiques et l'évolution. Alors, quelques vues critiques sur le livre historique. So, David Campany was one of the first people who actually started to wonder this whole new ecosystem, this whole new attention to the photo book. What does this mean? What does this imply? And he wrote that the term photo book actually is recent because before it wasn't really used in that way, and it was used to impose some kind of unity where there was none. Alors, ce qu'on peut dire par rapport à cette citation, c'est que le terme photobook, qu'on traduirait peut-être par livre photographique ou encore album photo, mais ça, je ne suis pas spécialiste du sujet, est assez récent en fait, hein, et il impose effectivement une unité lorsqu'il n'y en avait pas, et peut-être qu'il ne devrait pas y en avoir à ce moment-là. Before, it seems that makers and audiences of photographic books did not require the term to exist, and perhaps it would have been better if it didn't exist, because it was actually, if you look at all the books that have photography, it is so rich and so varied precisely because it was not conceptualized as a practice with a unified name. Je pense que vous avez compris l'essentiel de la traduction. J'ai pas besoin de tout traduire, je pense. Voilà. Yeah. So I'm going to try to wrap it up in my own words, and I'll just show some of the voices more. One of the main critiques nowadays is that the photo book, as we look at it today, is mostly interested in aesthetics and market values, and by looking at it that way, we're sort of forgetting or ignoring each of their historical, cultural, and ideological origins. And again, a lot of voices saying that it's a misleading homogenization of a vast area of published photographic material.
Alors rapidement, donc les critiques principales, pour résumer un petit peu, c'est donc le livre photographique malheureusement a pris un pas tellement esthétique ou encore de marchand qu'on en perd effectivement les valeurs qui le soutenaient, qui étaient principales, et donc on ignore un peu le reste de ce qui existait auparavant. So this man is Manfred Heiting, who is part of one of many of the books on the photo books. And there was a lecture that he gave in 2017, and I thought what he said was very poignant, that in the 20th century, photo books needed purpose for existence. They had to show something of an event, they had to promote an event, or they had to report on an event, or document or celebrate an event. But his conclusion is that today it is all about printing art on paper. Alors je pense que vous avez compris l'essentiel auparavant. Donc le livre photographique avait des valeurs en quelque sorte, et il semblerait qu'aujourd'hui on arrive à juste quelque part à imprimer sur du papier seulement, ce qui est un peu dommage. And to conclude, this is basically the conclusion. And while there is nothing wrong with that, it has its consequences, it has its implications. On the one hand, that for photographers today, the first thing people want to do, young photographers, is want to make a book, because it's a passport to exhibitions, networks. It is now their visiting card, where in the past you used to have a nice printed portfolio. Today you have to have a book in your hands. And it's quite different because before the photo book was something you did at the end of your career. And now people want to do it at the start of their career. And at the same time, when it's limited to an art environment, you're not really concerned about the audience. It's about the product itself, it's about the book itself, and actually the book as a medium is ignored. In my opinion, that is exactly when it starts to get it into the world, to reach an audience. Alors rapidement, le livre photographique donc est devenu en quelque sorte une carte de visite, une simple carte de visite. Et auparavant, il représentait l'aboutissement d'une carrière. Il a tendance à être placé en tout début de carrière, on va dire. Et donc c'est un peu dommageable, d'autant que l'audience est très peu importante pour les auteurs de ces livres photographiques aujourd'hui. And in least, so an audience is the people you reach. The market is about sales, is about the people who buy the book. But for instance, when you're working in documentary books, sorry to go to this very fast, the whole market idea became very important, because while there were being a lot more photo books made and printed and published, there weren't more people buying them, because it is a niche and it will remain a niche. And this was actually a round table that was being held at Unseen. And one of the conclusions was that there is indeed this whole photo book community, but when you talk about book prices and prizes and values going up and down and all the best of lists, it becomes quite empty and commercial. And sorry, I'm going very quickly here just to wrap it up, but this is what I'm concerned with. This is a book by Mike Johnston, Photo Books, and that was published in 2021, which gives a really wonderful overview of what happened in the last years. And if you are an artist and you're making what is called here an artist book's photo book, and if it only resides within the art world, then that's perfectly fine. But if you're making a photo essay photo book, which is mostly documentary photos, documentary photography, and you have an urgent message to communicate, and you only stick within the art world, then that's a pity. This, for example, she's one of my favorite photographers, Laia Abreu, who is doing very important work
This book is called On Abortion. She just published a book on rape. And this is very important work. But then when you look at it, on the one hand, she's being praised for establishing the new gold standard of the research-based photographic book. But then when you see all the recognition she gets, all of it is part of the photography world, and all of it is part of the art world, while this type of book should also be widely distributed in universities that deal with women's rights, departments that deal with all these kinds of studies. And I spoke to the publisher of this book, and he said that the distribution model is not fit to do that. So for me, that's an issue. Voilà, la dernière difficulté, c'est effectivement que certains ouvrages donc, ne se correspondent pas effectivement à la volonté ou on va dire le type de livre photographique, comme on parlait de la photographie documentaire, par exemple. Si on s'adapte sur le modèle artistique, c'est tout à fait dommageable. De la même manière que certains ouvrages peut-être gagneraient à être distribués différemment, comme c'était le cas précédemment sur l'avortement. And just to finish, two short examples. Mark Neville is a photographer who always publishes books, but most of them until recently were never commercially available, because he would really target them to a very specific audience. Like in this case, a book on toxic waste treatment. He made 500 copies and he distributed them uniquely to the environmental health departments of 433 local councils in the UK in order to have a real impact. He did the same thing with a book on post-traumatic stress disorder in the army after being an official war artist. And just recently, he did it 4 days before the war in Ukraine began, because he's been living in the Ukraine for some time now, photographing the situation there, and he published a book called Stop Tanks with Books. And again, this is commercially available, but also 715 copies of the books were delivered to a target audience of politicians, diplomats and celebrities, international media. Alors, autre façon de procéder, c'est à l'inverse, comme Marc Neville le fait, c'est de choisir donc une réduction pour une audience particulière, avec un nombre d'ouvrages limité, donc une limitation dans le nombre d'ouvrages de copies, comme ça a été le cas pour Marc Neville dans différents ouvrages qui sont donc envoyés pour des services de santé, par exemple, ou encore à des hommes politiques, des diplomates, ou encore des célébrités pour l'Ukraine récemment. And one final example is Flint's Family by Latoya Ruby Fraser, which started as a photo essay in 2016 for Elle magazine, then became an exhibition in 2018, then became a TED Talk in 2019, and only then it became a book, when the body of work was seen in many different forms, addressing and reaching very different audiences. And here, in this case, the book becomes sort of a complete summary, a closing of the project. And in this way, the book not as the start, but as the closure of a project. Voilà, donc rapidement pour conclure, ce que nous dit Stefan, c'est que le dernier exemple avec Flint's Family, on a un processus plutôt naturel de l'exposition, ensuite peut-être aller sur des TED Talks par exemple, donc on va dire peut-être télévisés, des émissions télévisées, et ensuite qui vont peut-être enfin arriver comme en étant la clôture effectivement d'un processus pour arriver à un livre photographique. Donc c'est bien, ça doit être effectivement la fin d'un processus. Voilà, merci.